Sila julu maraq pengeringat sampun biase ngiring pareng Fatihah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan tiang pelungguh sami aru kican bantuan syafaat di akhirat serta tapakan jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض عن يمينها وشمالها وبرها وبحرها أينما كانوا شيء لله لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan tepelihara Allah Ta'ala langan rugruma dunia, rugruma akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat. Serta tiang pelungguh sami mudah-mudahan kancaan panjang umur insyaallah Ta'ala. Tetap iman, Islam, tauhid, makrifat, kican rezeki halal malik barakah. Al-Fatihah. Bismillah. Mamiq bini laki yang sampun ninggal maupun saq ndeqman ninggal, mudah sampun ninggal, kican solah siq Allah Ta'ala dalam kubur. Ndeqman mudah-mudahan kican sehat walafiat siq Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Kali sekali almarhum abina wa syaikhina Tuan Guru Fadil Muhammad Tahir, mudah-mudahan santos tiang sebelum sami leq solah, sanitan mencunduk leq alam akhirat, serta mudah-mudahan sekican insyaallah Ta'ala saburi kelebihan lewat leq dalam akhirat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. فصل في أبعاض الصلاة ومقتضى السجود السهو تسن سجدتان قبيل السلام وإن كثر السهو وهما والجلوس بينهما كسجود الصلاة والجلوس بين السجدتين. Para hadirin jamaah bini, bapaq jamaah laki, alhamdulillah wa syukurillah, saq tepenait malik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq taoq solah, taoq saq mulie. Serta mudah-mudahan tiang pelungguh sami, segala amal ibadah atau langkah tiang pelungguh sami untuk menghadiri acara tiang pelungguh sami, mudah-mudahan teterima, mudah-mudahan tetekaku. Insyaallah Subhanahu wa Ta'ala jari amal ibadah tiang pelungguh sami. Alhamdulillah wa syukurillah. Nah, make tiang pelungguh sami yaq kaji atau yaq raos masalah Sembahyang saq biase mun gaweq, saq tegaweq biase dalam sembahyang mun sunat araq due base kadu. Pertame, sunat sebet tiang pelungguh sami kerian atau mun gaweq, araq aran sunat ab'ad, araq aran sunat hai'at. Nah, make kembe ken teparan aran sunat ab'ad, araq teparan aran sunat hai'at. Lantaran mergen saq perlu tetampel tegenti sesujud sahwi sunat ab'ad seno sengan rapet dait rukun. Sengan rapet dait rukun, lantaran apabile ndeq tunie, tentu sekali cacat atau kurang tiang pelungguh sami kicat pahale. Lantaran kembe? Lantaran ie rapet berdekatan dait rukun sembahyang. Nah, make rukun sembahyang tiang pelungguh sami, sembahyang sampun tiang bicara atau liwat. Lantaran sembahyang niki tiang pelungguh sami, ie tenisbah atau ie tepadein tiang pelungguh sami dait sembahyang tiang pelungguh sami. Lantaran kembe kaq matur maniki, lantaran rukun-rukun sembahyang niki temisalan, tepinengan siq ulama fikih, ulama tasawuf adalah sebagai tendes tiang pelungguh sami. Lantaran suatu adalah pokok di dalam sembahyang adalah rukun. Nah, inilah contoh atau misal tan sembahyang niki kayen tiang pelungguh sami. Farruknu kara'sihi. Lantaran rukun seno sembahyang adalah tendes tiang pelungguh sami atau otak tiang pelungguh sami. Nah, make berem-berem entan tairup masalah lamun ndeq bedoe otak, ndeq bedoe tendes, ndeq bani dengan rapet, ndeq mesairup lah. Teparan pocong. Lamun tairup ndeq bedoe ule. Nah, make semenoan juaq timaq taq mele tadah sembahyang, berembe kepacut, berembe tadah, lamun ndeq araq rukun ndeq sah sembahyang. Nah, inilah sebagai contoh atau misal sembahyang seno sebagai maraq entan tiang pelungguh sami. Nah, serte dalam sembahyang seno punya syarat. Syarat sembahyang sebagai ape? Kahayati, sebagai irup tiang pelungguh sami, sebagai nyawe. Timaq bedoe rukun, laguq ndeqman bedoe wudu, atau masih dalam hadas kodeq maupun hadas beleq, sah sembahyang. Ndeq niniq sah sembahyang lantaran syarat ndeq bedoe. Karena syarat sembahyang seno suci langan leq hadas kodeq maupun hadas beleq, tutup aurat, malik makrifat leq waktu syarat sembahyang. Mun ndeqman gaweq sama niki, ndeq sah sembahyang. Nah, ie kan sembahyang niki adalah sebagai syarat niki sebagai nyawe tiang pelungguh sami. Modal tiang pelungguh sami. Nah, lantaran kembe? Lantaran nyawe niki berembe-berembe entan masalah. Yang mele irup laguq ndeq araq nyawe ndeq tairup. Sedangkan sokol tetep beli betis berembe dah apa. Stroke, stroke kok mekakam kanak tu. Lamun ndeq araq nyawa. Ape telaki sembahyang? Ndeq naraq tonang anjeng lantaran kembe? Lantaran ndeq naraq syarat sampe gawe. Nah, ie kan temisalan sembahyang niki adalah sebagai tiang pelungguh sami. Katelu, araq teparan aran sunat ab'ad. Nah, make sunat ab'ad ini adalah sebagai anggote tiang pelungguh sami. Sebagai anggote. Mesti Timaq araq nyawe, laguq ndaraq tao ikut ini, entah ini teperiksa. Nah, araq nyawe, araq badan, baruq saq cocok ulin teparani roh. Lamun ndaraq sunat tabaat, nah, ie kan perlu teganti sujud sahwi. Lantaran kembe? Araq cele lamun ndeq tu sunat abaat tiang pelungguh sami. Keempat, maratan sunat haiat. Sebagi bulun tiang pelungguh sami. Lamun ndeq bedoe bulu tiang pelungguh sami, ape ndeq teparan? Dokak ni. Ape telagi ni bini dokak? Wah, jari buat kita anu teh dokak ni. Teparan juga. Nah, lantaran kembe? Lantaran bulu seno leq akhirat ie jari tambah bulu atau semakin bulu lantaran sunat haiat. Lantaran kebanyakan tiang pelungguh sami sembahyang, kebanyakan tinggalan sunat haiat, gawe barang makruh tiang pelungguh sami, lueqan tame barang makruh. Sunat haiat mati, nambir we. Maratan angka time atau maratan takbiratul ihram, kadang-kadang ndeq gawean, kadang-kadang mut gawe siq nyerepek sembahyang. Sunat haiat betadi. Padahal taoq kesunatan angka time niki araq empat. Pertame, waktu takbiratul ihram. Kedue, waktu leq ruku. Ketelu, waktu taek leq ruku. Keempat, waktu taek leq tasyahud. Ie tesunatan saq empat enu. Mun lain sino ndeq tesunatan. Mun kadang-kadang papah saq ndeq tesunatan, araq entan guru beniring sembahyang. Setate-tate entan angka time ite. Ni seiring tuan guru, ni sekesaq recep pengangkat tenun. Laguq makruh, sai-sai miring ie sembahyang. Selain sino ndeq araq tesunatan angka time, melainkan araq empat taoq tesunatan. Pertame, waktu takbiratul ihram, kedue, waktu leq ruku, ketelu, waktu taek leq ruku, keempat, waktu taek leq tahiyat awal. Coba saling periksa, periksa diri, sembahyang, misalnya kaca. Mudenge tetenu laila recep pengangkatan. Nah, ie ruen sentuh ngaji, waktu tanduk kan bae. Di luar, wah, je ngaji, tapi di luar dengan papah seno. Ndeq dapet ngaji doang, batur je laguq. Laguq papah seno, di luar dengan, ie pun gawe selaput. Mun paran ngangkat, terus labu tetep tesunatan. Pantun taek soek sujud, belitu-beliti imen, madu-adu balu doang mukur. Ndeq tesunatan, lain simpan. Nah, ie kali makruh atur tiang saq tame leq dalem sembahyang. Nah, kembe araq empat tesunatan, padahal anu keluiq sembahyang. Kembe saq empat tesunatan. Nah, meregem saq tesunatan leq empat taoq seno, kadi pedas siq jalanin syariat, jalanan tarekat, jalanan hakikat, jalanan makrifat. Syariat waktu ngangkat leq takbiratul ihram, tarekat waktu entun ruku, hakikat waktu entun leq ruku, makrifat waktu entun leq tahiyat awal. Araq mati atau ndeq? Ndeq kan menu dine hawi betarekat, jadi kemeruku doang. Berbuat sesuatu dengan tidak diketahui, ya Pak Sidi. Mun gawe laguq ndeq terase berat. Ditoh punggung nida apa? Apa side Islam? Nah, ni keluar syukur. Lantaran kembe merekat jari kewajiban syariat, lantaran syariat no ndeq araq jalanan rukun selain isiq awak tiang pelungguh sami. Ie jalanan rukun, jari wajib tiang pelungguh sami jalanan syariat. Khaufan linnar wa tam'an lissawab. Ni jalan pite pahale, ni jalan kadim serta jauh ahli neraka. Itu hukum syariat araq. Nah, maka tarekat apa gawe ni? Tarekat untuk menentukan rukun. Sai tentuan rukun silaq dan nane. Aku sembahyang fardu subuh, wah kena mana? Cuma sunat leq tiang pelungguh sami sendiq mantan sembahyang, ajah anjur silaq dan niat seno kali sejelap dateng mukaranah, no jaq sunat hukum. Laguq saq berniat siq biwih, araq kedua berniat siq biwih. Ndeq naraq. Ndeq naraq wong dengah sekeq-sekeq manusia berniat siq biwih ndeq araq. Cuma angen bae sin berniat. Laguq kembeq ya. Niat nu ndeq pedas, nu ndeq teperuni. Kadin saq nyate, kadin saq solah, kadin saq sempurne, kadin beromboq iman mergem saq ndeq tenyatean, mergem saq ndeq tesuruq lapas di niat. Kadin saq sempurne, kadin saq solah, kadin saq pol keimanan tiang pelungguh sami, koleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie kendiq kewajiban leq ladan tiang pelungguh sami. Cuma angen doang. Nah, make sim saq berangen, aku sembahyang, aku sujud, aku, nah, ie kan tentuan pegawean, tentuan niat no adalah atin tiang pelungguh sami, ie kan teparan tarekat. Lantaran nggih pegawean. Nah, jari wang saq tame leq dalem takbiratul ihram. Dan Allah. Nah, jari entat sekene Allahu Akbar. Ndeq naraq lain angen tetu la maujud bihaqqillah, terkecuali tiang pelungguh sami menghadapi kepada Allah Subhanahu. Teparan tawakal, teparan hakikat, usul begawe. Wah saq sampe karena Allah Ta'ala, jangke bau sim pedasin barang halal, barang haram, membuikan ruan barang saq sah dait batal mekrian dalam sembahyang. Nah, ni adalah aran makrifat. Daraq mandi atau ndeq? Daraq mandi. Selapuq begawe. Apakah mele pahale? Wah, araq tekoloqan. Mele tejoqan leq nerake? Araq tejoqan. Wah, tekoloqan doang. Lantaran tarekat kembeq qurbah nani jalan rapet jok Allah Ta'ala. Zikir, sembahyang, inget. Nah, jari kesuruh inget dalam sembahyang, kali semua pahale. Lamun ndeq inget, sah sembahyang, kamu lagu lemaq. Ndeq naraq bau sekediq-kediq lemaq. Inna salata la yahduru fihal qalbu asra'ul uqubah, manik Allah. Sai-sai sembahyang laguq ndeq milu dateng ate manusie setu, nanilah jalan nerake saq paling jelap. Lamun ndeq milu dateng ate sembahyang. Nah, ie kang matur, ie berajah berembe taek kare sembahyang selapuq, zahir maupun batin. Nah, lamun ndeq milu ate berembe sembahyang, kan wah ruku kadang-kadang ndeq, kadang-kadang bace tahiyat, to leq nganjeng to Fatihah, kadang-kadang to leq tokol to bace, beseliweh jari lantaran kembe ate ndeq milu. Nah, lamun milu langsung ate jaq kan teliti jari ya. Apik tet bace, apik tet sebut, lantaran ate milu, lantaran kendeq saq mauq galang bedah li berugah, palang lelah ndeq mauq upah. Kan mele tame surge, ai. Nah, jari ilmu usul laguq ilmu hakikat ape gawe nie? Waslah. Nani jalan sampe. Ni tam jalan jok balen anak tuan Haji Adi, ni jalan bener. Rapet. Masalah lain mande jok lumbar anak tuan. Pasti ti lain umum cukup tu. Ah, ni jalan rapet. Wah, teperitung jalan. Umaq sama juk lagu juk dai. Nah, ye keteparan waslah nani dalam rapet melalui yaitu ujub, kidam, baqo, mutakallimun ni dalam rapet. Angka usul perlu, tauhid perlu, perlu istinja perlu. Dia jauh selapuq. Lantaran araq empat tebeng siq Allah Taala. Nabi Muhammad keturunan siq Allah Taala uswatun hasanah, jadi contoh tauladan leq tiang pelungguh sami, keturunan Nabi Muhammad, pasengan Muhammad. Apa tujuan akan empat huruf Muhammad tu? Mim, ha, mim, dal. Empat huruf. Mim yaitu akal. Mim, ha itu nyawa. Mim yaitu ati. Dal yaitu badan. Jari Muhammad. Iye kan empat huruf keturunan. Muselai aran satu, wasa langit Ahmad aran. Wasa entun leq dunie tu aran Muhammad. Nah, kemben, nah, kena seteleq diriq, tiang pelungguh sami periksa diriq. Fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamil ulwi summa sufli. Coba pada sendiri melalui huruf. Itu cingak. Cingak diriq tetu leq huruf Muhammad sallallahu. Karena mim penenteng tiang pelungguh sami, ha irung tiang pelungguh sami, mim ladan tiang pelungguh sami, dal lain tiang pelungguh, daden tiang pelungguh sami. Jari aku ni, Muhammad, ye kending kanggo telupaq Nabi Muhammad no, nani lah jalan tame surga, kereng-kereng beselawat kede lupaq Muhammad. Amal lagu nabot beselawat. Goyok beselawat ini, beselawat tenduk ada ya, sama sari. Alhamdulillah. Siti Aisyah lain. Temanikan si Rasulullah. Coba waktu saq nyari atau tedem Aisyah manik Rasulullah. Kendiq bae tenduk, kade gawe empat macem julu ulin tenduk, manik Rasulullah. Ah, begawe Rasulullah, baca Quran julu sebungkul. Kedua, kade beruah dengan Islam, selapuq kade ulin tedem. Katelu, pintu bantu-bantuan juk lalon juk nabi-nabi julu. Kaempat, kade haji julu ulin tedem, ulin teken. La aqdiru alaih, ndeq kuase, ya Rasulullah. Mbe ka ngaji sebungkul. Mbe ka roah, mbe ka lalo haji, musuh dan kenti Madinah, tapi ndeq ka kuase, ya Rasulullah. Cengus Rasulullah. Cengus Rasulullah. Ya ape cengusan, ya Rasulullah? Nu salaq atur, salaq basan, berembe ujung puluh berjan, endeq kenaq lalo base. Lulusan menu, kenaq saq kene kade tamat Quran julu telu bungkul, Qul huwallah, bace telu kali, faka'annama khatamul Qur, bace Qul huwallah telu kali julu. Nah, make lamun wah bace telu kali jake tutuq, semakam tamat Quran, manik Rasulullah, cengus Siti Aisyah. Oh, waduh, penuh kene, rase. Kedue, kade beroah ndeq dengan Islam lantung inamaq kene ndeq tu. Di kaca beroah julu. Berbeda Rasulullah. Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat. Lantung inaq amaq am tunasan kene tunasan mukmin doang ndeq. Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Roah julu dengan Islam. Ye ulin tedem manik Rasulullah. Rabbighfirli wali walidayya. Lantung inaq amaq kaji, lantung kaji. Kendi tunasan diriq inaq amaq atendah. Katelu malik, suruq boyaq-boyaq Nabi kade menoq syafaat lemaq. Ape kenen, ya Rasulullah? Salawat julu ojok aku, manik Rasulullah, lantur nabi-nabi, berarti seolah-olah wah tasyafaat siq para nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mun malik, mun malik haji, ya Rasulullah, mun ndeq kuase ya lalo, ape kene nu? Au, kenaq sekediq-kediq lalo haji, juluq ulun tedem, ya Aisyah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, fa haji wa umrah, pade pahala ndeq haji dan umrah, ndeq bega-bega, sejauh bini. Iye, puru-puru sampe saq tindoq julu. Ni galang ngendah, ni kanggo kurang. Mun sadang coba bedoe julu. Wah, saq bedoe meno. Ya Allah, ya Tuhan dekaji. Duduk kaji jam 3 atau jam 4, ya Tuhan dekaji. Insyaallah pasti ente dem kelembak. Lagu ni dicer buah sia tindoq. Kendeq besiaq jok Papuq Mahmud, Papuq Nina. Ini an majal sekali. Bareh dodok jam 3 dekene. Kembeken tiang bedodok dek ni, sebab pajar bedodok. Dicocok. Araq besiaq dengan sediq tedem. La yanamu wala yashu. Dengan sediq lupaq anu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebesiaq majal. Insyaallah, dengan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami pasti mentangi. Laguq di dino bedoe laguq, mai tekelebang dan purun. Jifatun bil lail, battal bin nahar, manik Nabi. Kemalam, umat kaku, manik Nabi, maraq pindang, tetendri, mentan di dalam penguis, tetedang. Nguring doang. Battal fin nahar, mun kejelo diri ento bekerari di lain saya lu zikir kejelo. Lupaq zikir. Tuh, itu kecerut-cerut. Dayu tekan si Nabi. Allahu Akbar. Silaq tunas ampun julu telu kali ni. Mudah-mudahan terima ampun, insyaallah, tali dosa bandat keluar. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. في أبعاد الصلاة. Nah, make saq tame jari sunat ab'ad kelueq araq 20. Saq tame jari sunat ab'ad leq dalem sembahyang no araq 20. Kelueq ya. Ndeq dapet sekedar tahiyat doang. Araq 20 sunat ab'ad lamun matiq kadu genti sujud sahwi. Araqan sujud sahwi seni ibarat dengan lalo haji. Nah, lamun dengan misal lalo haji, ndeq mauq lak jauq. Ndeq mauq. Nah, make entan sendeq mauq jalanan atau kewajiban seno, wajib pengganti isiq sujud sahwi. Dam. Sing genti ya. Nah, make semenan juaq tiang pelungguh sami, lamun ndeq mauq gawe sujud sahwi, sunat ab'ad, tetuntut sesujud sahwi. Nah, make dengan saq lalo haji, saq lalo haji ndeqman genti masalan sebulan dende lintas tinggalan kewajiban leq Mekah, muti bale lain wajib paling kirim lalo juk Mekah ding kanggo ya kadu enti besedekah. Ding kanggo ti sedekah, ti manjak beng fakir miskin. Eti ding kanggo lantaran tu Mekah taun salah. Nah, semenan juaq tiang pelungguh sami mun salaq ibadah atau malik sunat ab'ad, ndeq kanggo genti leq sembahyang lain, wajib pade genti ento bengan. Mbe sembahyang seno, ndeq kanggo keadaan tu. Nani sembahyang Zohor, terus pade tahiyat, laun leq Asar, terus genti ndeq kanggo. Jari tao bengan, tao tege, nano kaye sunat ab'ad dait haji. Wajib pade tegenti tao bengan. Walaupun jo salaq timaq seloeqan, timaq begenti enti, laguq ndeq neman. Ding kanggo ya genti enti. Selame ndeq mai genti, tetep masih ngadas haji ya. Ndeqman sempurne. Nah, iye kan perlu tegenti siq sujud, tegenti siq dam. Aran dam seno, araq teparan aran dam ikhsar aran. Araq aran dam takhyir. Nah, sambil aran dam ikhsar seno, lantaran Rasulullah laeq waktu saq hijrah, waktu saq pindah juk Mekah 7 taun, di luar tame haji Rasulullah. Mu kebetulan di waktu dia haji seno Rasulullah, selapuq sebini sesiwaq, selapuq milu-milu. Sesiwaq. Aoq lamun pade milu-milu ya meni. Sekeq yang jauq, nunde mele bebe. Sekeq yang jauq, selapuq milu-milu. Ah, meni tan manik Rasulullah, undi. Sai semaq undi, iye mauq. Tetu pinaqan undi siq Rasulullah. Sai saq mauq lot, iye kanggo milu. Pas. Pade mele. Siti Hafsah, Siti Khadijah, Siti, pade mele. Nah, kebetulan saq tipe mauq undi seno, Sittana Aisyah tipe. Iye mauq lot, saq milu tame juk Mekah. Nah, jari, di malemaq leq baruq te berangkat, pasang niat atau bait miqat di Bir Ali. Pasang ihram, bismillah, tawakal alallah, pade berangkat. Nah, demen dateng Sumaisi tetiring siq jamaah Rasulullah. Sugul manusie kafir. Ndot Muhammad. Salam. Jawab, ape araq? Kendiq tame haji nani, kembe kendiq kanggo haji nani, laun tenjot sine anak laun teparan leq perang mesiat ni. Meneng sahabat-sahabat. Yang milih angkat perang, ndot manik Rasulullah. Ru'yal anbiya illa la wahyu yuha. Selame ndeqman araq wahyu, keniq pade bergerak julu. Manik Nabi, meneng selapuq-lapuq. Batur milih wangkat perang, milih demek. Muah pasang ihram. Yen bukaq ihram madan beseliwuq, ding kanggo ndeqman kenedak. Ding kanggo ya gagah-gagah, mantan dengan amaq andiq. Ding misal di tepi pun gagah, ding kanggo. Nanti keredam apa tu? Rantau julu manik Rasulullah. Beli bebek, manik Rasulullah. Selapuq beli bebek. Nah, wah saq dateng beli bebek, gorok manik Nabi. Meneng sahabat-sahabat di dalam begorok. Gorok manik Nabi, dinaraq begorok. Ane lamun engkah kanggo kira aku. Gagah atau bilin. Bilin malik aku bilin melumpah kemudian kanggoq berenang. Matur Sittena Aisyah, nah, iye kan perlu senine seperti pendamping. Kadin saq araq buat keliruan, buat pelih, kadin araq jari tegur. Ya Rasulullah, ape? Pelungguh Nabi akhir zaman. Paling mulie Nabi pelungguh. Paling mulie manusie pelungguh. Cobaq pelinggih saq bekeq atau saq ngiraqan. Cobaq pelinggih begorok julu. Lamun wah pelinggih begorok julu, jaq tetu mule kamu tekanggoq, manik Nabi. Oh, meno, manik Rasulullah. Tipaq begorok Nabi. Berebutan sahabat-sahabat ni, sebagian jaq peleg ranggo, tetep no. Ape? Manik Rasulullah. Manik Siti Aisyah. Mule, mun aran ngeraq iraq jaq pasti dengan saq ngeraq iraq tu bejulu ta. Kendi pada ngeraq iraq lu ada pandangan nambah mitu buat buye tu ngaku lu sudah tegal ke kata. Nah, iye kata para aran dam ihsar. Lantaran waktu tetahan Rasulullah eleq Sumaisi ding kanggo tame haji. Dam, ding kanggo ye bukaan sok-sok, lamun pernah wa nawaitul haji wa umrah wa ahramtu bihi. Wah taq siap ye gawe haji, mun ndeq naq bau laq gawe umrah seno, nah wajib penggorok bembeq jari genti ye. Ding kanggo ye, mendengan mandi di mana milih bukaan, ye bukaan terus ding kanggo. Gorokan bembeq julu. Lantaran kembe, lantaran al-ihram kal mayyitil ghussal, lantaran wah ihram seno, wah taq tame, maraq mayit maraq dengan tepandi, ding kanggo bergerak julu. Iye kan perlu terohan julu, kadin saq kanggo ye buka ihram. Lamun tuah ihram meno ding kanggo kembe-kembe. Ding kanggo merari, ding kanggo rembot manok, ding kanggo rembot baok, ding kanggo rembot bulu, ding kanggo begunting, lamun tetame dalem ihram. Jari ape? Labbaik Allahumma laka labbaik. Enggak. Atau subhanallah, Nabi jaq saq solah. Nah, iye temadikan bace lantaran kembe, lantaran waktu leq mati taun dengan dinas dengan mati begawe, begawean. Dengan mati araq begawean dalem kubur. Ndeq naraq, melainkan ngantih pahale doang. Nah, itiang pelungguh sami saq dalem ihram, nyeket antih ride Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhabbataka wa ma'rifataka ya hu ya Allah. Enggak. Wa ridhaka matlubi, malik ride pun pelungguh bukan itu nasi kaji. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Curahkan hati mahabbah, hati cinta kasih. Juk pelungguh ya neneq kaji. Ike ding kanggo bergerak, ding kanggo kembe-kembe, terkecuali tasbih, terkecuali tahlil, terkecuali takbir. Allahu Akbar. Ya? Ah, kai kan. Bukan tiara temurian, julu olahan ni dengan. Ente kan begawe. Mun berniat umrah li berali atau yulam la, nawaitul umrah, kuwi niat ente kene nawaitul haji. Nawaitul umrah wa ahramtu biha. Damir muannas kedua. Iye, kai ngolahan iye dateng Mekah, tawaf, sa'i, cukur, buka pake kanggo beseliwuq, kanggo bekelambi, kanggo nape. Nanti lemaq piran gawe haji? Lemaq tanggal 9 lamun haji kodeq. Lantaran ke ngolah seno, ye bin tegenti sidang kali sepatu pahale adat haji ifrad. Aran ifrad dengan 15 jelo, 17 jelo, ini 20 jelo, sampai mau tahu dateng tu. Kadu ifrad, tiang lain 15 jelo, ifrad. Kalau lain pelegir, belodan selapuq. Pertani dengan lagu, iye sebahagian saq di mentol iye paling solah. Besenge, tapi iye tak. Angkau suruh sebulanan, beli kurma lah jadi, anu, sedekah fidyah, kalau kan, ya. Aran ini, Ini lupa tuh di taonan berembe. Muparan dengan haji senu anu taon dan hukum. Muaraq anu dengan lauq leq kaca. Benar itu berai. Beketentuan masalah haji. Mudi naraq taon sekeq-sekeq untuk dengan haji. Rukun haji, tao anak sam titi ini kok guru ya. Udah kenal. Udah-udah, sama naik. Dek kamu anakku ni, ada ni pemerintah jalan itu, di jalan liwat. Mungkin tao. Anu betul lalu haji jaq pacu-pacu bete ngaji ya. Ngutuh atu di tanah anak dalam rungu dengah. Ane tao jero diri, bisa merungu diri ya. Yang kena entam ya selamat, mun dikena aja lacur. Paran dengan tao doang. Bejaler, lapuq tande umur antu, tande era. Berembe, berembe tekelepas anak kepeng ketiu ni. Kepeng ketiu ni kantong selandengan. Di bani lepas anak. Kalau di kanggo, udah dia kena. Ayo ning gagah selana, barang kanggo selana perlu kepeng. Iya, tat haji tu. Dengan araq antam tok. Ngolah ke tawaf sa'i cukur wah. Buka pakaian kanggo selana, mun ifrad jauh berat kan. Niki. Iya, tak kali ifrad tu susah. Timaq sebelian pahala. Iya, keti-keti sidang tamattu no, kadi sepadu pahala dan ifrad kan araq dam ni. Lantaran mesangan atau molahan ni. Ini dasar ngaji, wartawan. Nah, ie sunat ab'ad seno sampun gawe araq due leq dalem sembahyang. Sunat hai'at dait sunat ab'ad sampun gawe. Sambil teparan aran sunat hai'at, lintang saq takbir no, angkat ime ie teparan aran sunat hai'at. Laguq berembe tan ke bawaq ke atas saq angkat ime leq takbiratul ihram, kadin saq kire-kire ndeq bau siq demak demen kentoket ke atas, ulut dait timaq, nah kadin papah ulut saq dait timaq. Ie entan gawe sampunan atas lalo. Allah. Jangke dengan punjuk kemik entane. Atas lalo. Segeraq anjen daraq balung, Allahu Akbar. Piren puase telebih pedebir sama mame no. Ngeoten doang coba ke. Menoq doang. Memesaq lapah anu saq. Umpare dengan puase kalung penonton, badek. Ngeoten doang. Allah. Baik. Umpare mesaq lapah. Separuh lain penyembahyang asar dait anu zohor. Lamun lohor masih tegel jengku. Lamun wah sembahyang asar, kahan tegel jengku mate nae mun tegel. Ya kan, beke menti entan meruku tuang. Yulin bagus deki ke dunia. Angkat lain penyembahyang zohor dait asar. Lamun asar je wah kerari wah. Aran lebih bosang tiang pelung sami isin wah. Asar. Wah panas sendal ngaran. Mutakbir nderaqangan ruku masih mate nae nenten tegel lah. Kan tegel jengku wah. Yulin bagus idap, aduh. Aduh. Subhanallah. Apa lagi daerah berpikir apa kira-kira? Sepelang jelo 500 taun, mau berembe kelapah. Rengkele sejelo bini pire jam, 22 jam, dagang mendoang angkon, rabalung. Betul banding dait eraq jeme berembe. Allah, mudah-mudahan saling pusaka kirang-kirang lapahan tan mangkin. Kediq paksa lalun. Madat maraq tadi dari si kelo dan bekelo, sekedar sandur ramaq, kendiq lapah, kendiq besuh, serta ia penghulu selapuq amal adalah bekelor syadur ramaq, kendiq lapah, kendiq besuh, kadin araq balo betaek sembahyang. Lamun tuah besuh lalu mu apa, mu buet tetaek bejulu jawabin, ya Allah, kudin ulun tebawa. Dalam balo. Nah, jari ie tatesunatan, ie angkat ime lamun tiaq jalanin sunat haiat. Nah, lamun ndeq menu tatangkat ime, sah jaq sembahyang, laguq makruh hukum. Makruh seno kayen ibarat olet nangke. Gemes kelor nangke olet. Ndeq gemes. Apa terangin sembahyangan terima siq Allah Taala. Lantaran sembahyang dulu lengiq ndeq tekanggoq siq Allah Taala. Lantaran kembe lueqan lengiq, lueqan ndeq teterima atas sembahyang. Nah, ie keteliti leq sembahyang. Lamun solah sembahyang jaq, apa yang bete? Tu sembahyang ke bete. Wastabir, wasbir nafsaka ma'as salat. Lah sabar-sabar tetep sembahyang. Nahnu narzuq, lamun rezeki jin aku, welek penting sembahyang. Solah-solah, manik Allah Taala. Laguq itu perasaan tiang pelungguh sami, mite doang timaq ndeq sembahyang. Mauq laguq kadang-kadang rezeki, seolah-olah. Lueq lah berusaha. Waktu ndeq sembahyang, ye lueq rezeki engko ni. Muk ndeq sembahyang, alhamdulillah. Muk ndeq sembahyang, ndeq rezeki tu. Seolah-olah. Itu tebeng siq Allah Taala. Nah, itu ang merungut beng, beng kedin. Seolah-olah siq Allah Taala. Ndeq saq jari barakat. Nah, jari sembahyang no ape gawe tetep araq aran sembahyang no. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Lantaran sembahyang seno jari bimbing, jari perituq gawe solah. Ie iraq. Lamun sembahyang, ie jari balaq gawe salaq lantaran sembahyang. Ie tejagaq leq dunie dateng akhirat siq sembahyang. Mbe kaq matur maniki, lantaran lemaq dalem kubur lamun solah sembahyang, nanti insyaallah aman. Leq dunie, leq solah. Sabar tetu, udah bekiran sembahyang. Bekiran sembahyang, jagaq diriq, bekiran sembahyang. Leq dunie leq tejagaq, raos ndeq putih girang belagu bedaye, ndeq putih girang ngeraos ndeq keruan-ruan, lah bekiran sembahyang. Lamun ndeq sembahyang, ye demen ndong ngopah-ngopah. Syarrul kalam. Nah, inilah pembuka lawang nerake, adalah girang ngopah, ndeq putih jagaq unikane. Nah, make lamun wah solah sembahyang tiang pelungguh sami, inaq amaq tuaq sai. Bagus pengeruku, bagus sujud, bagus i'tidal, bagus salam, insyaallah. Tepotong sembahyang seno maraq ruen petimah ruen. Andin arep petimah sembahyang, maraq ruen petimah ruen. Tegambar sembahyang seno. Lantaran kembe? Lantaran sembahyang seno syubhatis salat, pade ruen deq tiang pelungguh sami. Tegambar. Assalamualaikum, ulun taek jalan semangat tempalin sembahyang. Maraq ruen petimah. Waalaikumsalam. Dayya'aka, dayya'akallah. Pekerarian, ya, ndeq kaji petimah. Kembean. Lantaran kaji, mun ndeq putih rukuk, ndeq putih jagaq. Bacet petih pelawat-lawat tedoa. Rukuk maten nae, ndeq kaji tunas, baik kaji sandi selamet niu. Nah, lamun solah sembahyang, ihfazka. Matur sembahyang, ihfazka. Jaga. Amaq Muhammad, ya nene kaji. Ihfazillah, ihfazka. Lantaran kaji lubu sin peliharaan, lubu sin jaga sama Muhammad, dia kaji tunas kali terpelihara sama Muhammad, ya nene kaji. Ikut sembahyang, solah, ngeraos din pati, ngeraos ngobrol-ngobrol, malik kali dah belekak, wah, keruan yang tujuh. Deng tiang pelungguh sami berpuasa berembe jalan-jalan. Sementara biak. Insya Allah diterima puasa. Lamun wah puasa, lamun wah sembahyang ndeq berubah ruen akhlak, ie aran sembahyang puasa ndeq teterima siq Allah Subhanahu Taala. Mudah-mudahan terima amal ibadah sewah liwat, insya Allah, maupun saq dateng. Nanu tanpa jaga sembahyang. Deng kanggo tekintur, deng kanggo tuade, deng kanggo tekemi, deng kanggo tepod adu lantaran kembe, lantaran sembahi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, tejaga leq dunie. Leq kubur berembe, leq kubur tejaga amsi sembahyang. Demen dateng Mungkar Nakir nganjeng ngentu paling sembahyang. Ah, ini aku, sai kamu sembahyang Muhammad ni. Laisa lakum nasibun min, kendiq jalan tino aku ni. Mele kan malaikat mun solah sembahyang. Lamun ndeq solah sembahyang, ya wailul musalli alladzina hum yura'un wa yamsauna wa yamnaunal ma'un. Lamun lengeq sembahyang, nerake wail kan tugul siq Allah Taala. Sainge alladzina hum yura'un, manusie saq kirang-kirang begitaq tao sembahyang, laguq padahal ndeq sembahyang jauq nie, laguq wangan belum bedaye. Ndeq tenget dengan sampai sembah. Ndeq tenget tunin bacaan, kalau segala begitu kita, kalau sembahyang kediq, tepan munafik dengan Islam. Nah, kadi sembahyang, kadi saq nyiru ie jeneng. Sembahyang bace Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadi terase bismillah, semeton berhasil Allah Taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tegulu am leq ati siq Allah Taala. Kadi saq inget ojok aku, manik Allah Taala. Ar-Rahmanir Rahim. Tegulu am leq Latifatur Roh. Ti leq bawaq susuke kawan tao. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Leq Latifatus Sir atas susu kiri tao. Iyyaka na'budu. Tegulu am Latul Khafi. Wa iyyaka nasta'in. Tengaq-tengaq dade tu tegulu. Ihdinas siratal mustaqim. Leq kending tao, ni kan betulis. Lamun tetu-tetu ulama asyiddaul kuffar ruhamau bainahum. Terahasian kendingan para ulama, saq betulis siq asyiddaul kuffar ruhamau bainahum. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tili badan, seluruh badan, gilang gumilang cahye lemaq leq akhirat. Ie gawe Fatihah seno. Kadi udah solah, ie kan berudut, sembahyang, jaga diri. Boleh sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahman-, kadin terase getaran di dalam hati. Irrahmanirrahim. Allah. Pelungguh doang saq beri sifat kasih sayang, ya. Puji. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik pelungguh, ya, nene kaji sebar sifat Rahman Rahim, ya Allah. Maliki yaumiddin. Pelungguh semua kaji, yang doyan seluruh alam, ya, nene kaji. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pelungguh semua kaji sembah. Wa iyyaka nasta'in, malik pelungguh semua kaji tuna, atau kaji tuna setulung, ya, nene kaji. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, petunjuk kamaq jalan saq bener, jalan saq solah, ya Neneq Kaji. Siratal ladzina an'amta alaihim, maraq entan saq petunjuk dengan saq kican selamet, ya Neneq Kaji. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jaoqan kamaq leq pelungguh, ya Neneq Kaji, soal kican sesat, ya Neneq Kaji. Amin. Mudah-mudahan bisa kaji terima doa, ya Neneq Kaji. Amin. Kene kena amin. Amin. Mudah-mudahan bisa terima, ya Neneq Kaji. Laguq nini sepeng baca Fatihah. Nah, sebelum tesukani solah, apik. Muka di berlekap bukan tu, tu kulu, keni lalu separuh semame-mame ni santer lalu. Mukini satu tahun pengambuk seliwut mun angkat, menunta nah. Berembi perintah sembahyang. Sekuale-wale asa mati doang. Nah, ie kan ayat Fatihah seno tan tesuruq siq Allah Taala kan bedoe araq pituq ayat, pituq kalimah ni. Nah, lantaran kembe isin jagaq awak, lantaran Fatihah seno pituq kalimah. Saq pituq eno, nah, ie saq pituq kalimah seno jari jagaq anggote saq girang ndeq ruang pegawean. Karena pituq lawang nerake, tebinaq ayat Fatihah jari pituq. Balik kan tetuk sifat ma'ani pituq. Jagaq barang saq belong loang leq awak kan pituq loang, laguq lemaq becerite julu. Ie tejagaq sifat ma'ani. Ie kan pituq-pituq awak kan. Pituq anggote jalan maksiat, tapi naam pituq Fatihah jari tutup lah anggote sapi. Bismillahirrahmanirrahim. Kali dewek bace Fatihah tersirat atau pedas, idap. Ie kan suruq khusyuk, khudu', syuhud, tan suruq sembahyang. Khusyuk, kali kendeq inget lain merudu ate. Khudu' malik, apabila sembahyang, malik kali kendeq bergerak selain siq gerak sembahyang. Tiang pelungguh sami lain sebut kaok, lain tarik kisaq bendang, lain tarik kisaq telekum, atau ingat sembahyang. Ie aran khudu'. Syuhud ketelu leq dalem sembahyang seno. Berembe entat sembahyang, kadin saq mauq pahale rukun saq telolas isiq. Mulai leq niat. Niat nganjeng takbir Fatihah selawat tertib. Nah, berembe entat berniat, berembe entat takbir, berembe entat ruku, berembe entat i'tidal, berembe entat sujud, berembe entat tokol tahiyat, berembe entat salam. Petaqan tadahan pahale kadin saq mauq berhasil rukun telo, ie aran syuhud tunin teparan. Angkaq lamun tadi, mun taq meleng, jaoq-jaoq linangan, nah, ditiniq khusyuk. Nah, coba tedem. Karena lamun tiang pelungguh sami sembahyang, lamun ndeq tedem, kadang-kadang kembang sujadah anu apa? Macem linangan, dengan liwat ie linangan. Kembang sujadah, kembang Ka'bah tu ie linangan. Araq tedem, afdalan tedem. Kadin saq sepi anget leq dalem sembahyang, kadin saq tulen atau bace Fatihah, Fatihah. Kadin saq berhasil rukun 13. Berembe entat takbir, berembe entat berniat, berembe entat ruku, berembe entat sujud, berembe entat duduk antare due sujud, berembe entat salam. Kadin saq bih rate, kadin mauq paham. Timaq sembahyang laguq Allahu Akbar, limang, seno mauq sah sembahyang laguq pahale no ndeq mauq kena kelelahan. Allah. Kadin saq kendeq jarang, kendeq epes. Saniki, lamun saq Allah, makruh hukum. Allah, makruh. Jarang lalo kadin, kendeq jarang, kendeq epes kadin mauq andangin kiblat lampaq kimat ni. Lantaran asyraful jihat adalah kiblat. Nah, berembe entat kadin selapuq "Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard." Lantaran seluruh anggota dinaraq bertasbih, dinaraq sembahyang juk Allah Taala. Apa? Unin badan sembahyang, la ilaha illallah. Apa unin ate? Allah. Apa unin isim? Qahar. Apa unin sembahyang doang. Tiang pelungguh sami, niku lalu sebut barang solah. Jadi tengah uni ya. Nah, iya kan suruh teliti. Kan saq serentak antare sembahyang saq luah dait saq dalem. Lantaran nafsu apa beng gawe ni? Nafsu beng gawe siq di dalem sembahyang sunat ab'ad dan sunat hai'at. Due gawean. Nafsu. Due beng gawe ni. Sunat ab'ad dan sunat hai'at. Iya beng gawe due. Berembe entan sunat ab'ad, berembe sunat hai'at. Iya beng gawe. Badan aku beng gawe, jalanan rukun sembahyang siq badan. Berembe entan gawe rukun sembahyang. Nyawa aku beng gawe dalem sembahyang. Ngeraos dait Allah Taala. Kan alhamdulillah, kan ngeraos dait Allah Taala tao ndeq? Ngeraos dait Allah Taala. Sir aku beng gawe, tejaga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq lamun setiap pelungguh sami sembahyang, kali enem sembahyang leq dalem sembahyang, kali enem sembahyang leq dalem sembahyang. Kali saq rate tejaga menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya kan serentak jari ya. Iya kan teliti leq dalem takbir. Kali saq bih begawean. Nah, laguq rukun sembahyang tu bih, bau pahale isiq tuan rate, iliq niat, jangke dateng tertib, wah berhasil dalem rukun sembahyang. Nah, baruq teparan aran hudur, unin teparan. Apa aran hudur? Ndeq muah harepan pahale lantaran kembe? Wah bih rukun 13, bau pahale isiq ya. Maksud tebeng tiang saq ndeq begawean. Maksud tebeng pelinggih saq ndeq begawean ndeq tiang. Iya aran hudur, wah ndeq harepan leq pahale lantaran kembe? Lantaran sai tebeng lain, lantaran wah tegawean, wah selapuq pahale isiq ya. Rukun sembahyang ni doang alai, tiban ndeq mele masih ndeq tebeng. Ndeq kanggo masih tebeng. Wah nu ya sembahyang dengan saq ndeq harepan pahale, lamun wah sampe dalem hudur, khusyuk, hudur, syuhud, hudur. Nah, lamun wah hudur jaq ndeq harepan pahale ni. Oh, jamaq doang. Sengaq kembe? Sengaq pahale senu ni, kata wah kenaq tan sembahyang, wah kenaq tan ruku, kenaq tan sujud, kenaq tan takbir, kenaq tan i'tidal. Wah ni, kenaq tan gawe rukun sembahyang. Laguq ni demen kenaq tan gawe kan. Sekuat senunduk-nunduk doang, nungkik muri temu itu. Maka-maka ruku memanuk koya, ya keteri elo terus. Lawan sujud lawan. Mungkin ini setaik naik nunjuk muri tan sujud. Sujud sambil bejorak. Naik tajuk muri totak tengah selaya sa muri tu berjamaah. Ini biasa sembahyang. Syarat sujud seduakan araq pitu. Due ime, due jengku, due nae kending. Ie wajib pada sujud. Apabila ndeq sujud salah sopoq, mun penganjengan doang, kan? Cokor, mato rambut nae menu. Ndeq jengku men sujud. Ndeq sah sembahyang men. Wajib kade jengku men. Jengku sujud. Atau imam berengkem paling tan sujud. Bareng keren suara imam besengih hadir ada lu lampaq jalan, sembahyang berengkem tan. Ndeq sah sujud tan. Wajib kade gagah sekali ya. Menu. Lantaran kembe, lantaran ie kan tewajib sujud, lantaran ie lawang nerake. Nah, ie kan tolong seperti hisab itu no lantaran kembe. Ie pali ini jengku-jengku ni. Apa orang tua? Jadi pitu anggota ie kan tetutup. Siq pitu kade bilu beselang lampu kan. Angkaq nae wajib pade sujud. Apik ta sujud. Maka dan nini je bekaos tak sembahyang. Lalu kadang-kadang lah begitu naik, naik minaq tu. Mun selepek tompot, malikan tompot je bergerak telu kali din sah sembahyang, mun bahasa ulama. Angkaq bekaos subitan atau kere ngepelik-pelik di selatan. Ni pasti beda kocet. Ngerti minjek ke gagah ke belus buit tu kita. Ya buit tidak nyembi udah rumput. Tak boleh ah kadu ke dia. Kan melek solah. Kire kebeli angkadu. Ubah kaos serta sebaya. Nah, kadang-kadang celupuh semut pengitan urat terkening kanggo dia sah sembahyang. Urat di dalam sembahyang wajib bagi kanggo pengitan mua. Lamun urat dalam sembahyang mua di kanggo telik setia. Nah, beretan tuah sembahyang. Iya, kita pada satir tulis lantaran ilip sekali ingkus di naranya kanggo kita-kita. Angkaq sai-sai biasa pengitan urat lemaq dalam akhirat seno tergantung bolon si Allah Taala. Lantung susun mutu pesopoq dek naik. Atas seno tergantung bawaq seno api tu lente ni. Dirang pengitan urat agak kali kira-kira pengitan. Lagu araq leman mati jaq. Ada tua mati jaq, masih jerik kan mati ya. Dalam iftiras atau tawarruk nike, bau ndeq. Ah, nah, apa ni? Boleh ah? Taun penggita. Oh, waktu sujud. Ah. Nah, lamun tawarruk nike sunat hukum. Ndeqn wajib leq bab tawarruk nunjak. Wajib leq waktu sujud, saq kadu sujud rangkut naik. Lamun leq sujud, leq tawarruk jadi wajib. Satu, cuma syarat sujud, ndeq dapet syarat tawarruk kone. Syarat sujud kadin wajib jok rangkut naik, kadin milu sujud. Lamun leq tawarruk jadi ente syarat sujud ni rangkut naik nu. Nah, ie saq wajib sujud. Due ime, due naik, dait kening, ie saq wajib sujud. Lantaran inilah jalan terutama tiang pelungguh sami, ya, tame nerake jalan anggote saq pituq tiang pelungguh sami. Paham wah dah? Wa muqtadas sujudus sahwi, tetuntut sunat ab'ad siq lamun madiq siq sujud sahwi, tetuntut lamun mendiq kurang cacat pahala. Au, lamun ndeq inget no baru assalamualaikum, assalamualaikum. Inget di muah sujud sahwi. Tulak malik sujud sahwi, lamun di waras dunie. Kanggo tulak malik. Lamun ndeq laeq lalo bercerian. Laeq zaman waktu Rasulullah tediri siq Zulyadain. Kendiring Rasulullah Zohor. Nah, jari sembahyang due rakaat Rasulullah. Demen wah sembahyang due rakaat, tulak. Aqasarta am tanasis salat ya Rasulullah? Apakah mengkasar sembahyang niki ya Rasulullah ya, atau lupa? Bahasa Zulyadain. Aran Zulyadain seno. Ie keteparan Zulyadain. Ranggo tejek ngereros leq tanaq siq belo. Ie keteparan Zulyadain. Beketuan, apakah mengkasar sembahyang ya Rasulullah atau berembe? Lah, yulin tulak malik Rasulullah sembahyang tame dalem sembahyang. Laguq dengan catatan kendeq ngoneq lalo laeq percerian tiang pelungguh sami. Nun maraq sampun kau menung Payah meraup sampah lampaq jaq, eh, niku sujud sahwi. Uye ulih tulak tingkangku. Talaku pun teparan, besyarat tingkangku. Melolo. Nah, lamun mesti kontek, assalamualaikum, assalamualaikum. Enggak, jam sujud sahwi. Tulak malik sujud sahwi. Jari sujud sahwi itu karena lupa. Laguq ande keluiq sunat ate anak tuan keluiq bekelupaq sekali ke sujud sahwi. Walaupun dia 10 mati, cukup si sekali, dua kali sujud sahwi. Subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Dia baca dua kali, assalamualaikum, assalamualaikum. Ndaraq baca malik tahiyat dua. Buat baca tinggal sujud sahwi, assalamualaikum, assalamualaikum. Kendiq baca tahiyat malik, maka baca tahiyat. Ning kanggu, menambah rukun, jadi ning kanggu, batal sembahyang. Berarti masa dia baca sujud kanggu lah, baca sujud sunat. Lagu. Ha. Lamun kelebihan tang tebaca selawat leq tahiyat awal nike dan ya tang sujud sahwi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad aja. Ha. Lamun kelebihan tang baca tang sujud sahwi. Kendiq. Nabi kan matur ke, kendiq lantaran barang ndiq tesunatan tampel sujud sahwi. Am tampel sujud sahwi wa ala ali sayyidina Muhammad batal sembahyang. Lantaran ndiq tesunatan ya genti. Terkecuali sunat ab'ad nu, iya tesunatan genti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Di dalam tahiyat akhir. Masalah, iya, mau malik, tunjuk tampel sujud sahwi. Lamun malik di dalam tahiyat akhir lantaran sunat ab'ad hukum di dalam tahiyat akhir. Lamun wa ala ali sayyidina Muhammad dalam tahiyat awal, kendiq baca nujah. Makruh. Lantaran kembi, mabniun lit takhfif, kadin selalu tulak bait par, tulak bait rakaat malik, iya kembi kesunatan baca ya. Makruh membaca di dalam tahiyat awal, lamun di tahiyat akhir jaq sunat, iya tu mati masalah. Nah, nujah tampel sujud sahwi, tertutup sujud sahwi nujah. Enten kanggo mati, kelebihan dan baca, apakah dia yang ganti dengan sahwi dan kelebihan tang baca ya. Ha. Selanjutnya. Sancu kembi. Ndeq, wah. Ndeq kesunatan tampel sujud sahwi. Lantaran kembi, ndeq mule kesunatan baca. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ala ali, selawat jok keluarga. Ndeq selawat jok Nabi Muhammad. Selawat jok Nabi Muhammad adalah sunat ab'ad hukum dalam tahiyat awal. Lamun selawat di dalam tahiyat akhir jok Nabi Muhammad termasuk rukun, lamun mati nu batal sembahyang. Wa ala ali sayyidina Muhammad, ndeq sunatan baca dalam tahiyat awal. Wa ala ali sayyidina Muhammad, wa mati sunat ab'ad hukum tampel sujud sahwi. Nah, mau yang tentu jam 6 wah 9 menit tuan niki. Kelebihan maraq bibian serep jadi niki. Al-Fatihah.